Vinaka volego. Kuni kinda bagitalitiko kindo na ngauna menda na barong talakina kina bosa mula ni kalo. Enda na rai kina na bosa ko tisu men dola kina na ndarai bona kalo. Ena na bosa ko e kibero to na tisi peli. Ka mena rao talanga ni matata ki weekenda. Na itukutukungo. Ena madhiu na kena wase tin ka ono. Ena tiki ne rosa vulka ba. Enda urongo baka wasuma na itukutukungo. Kere talanga kena babalang. Matthew 16:24. Then said Jesus unto his disciples, If any man will come after me, let him deny himself, and take up his cross and follow me. Winaka bakalew. Ekabi kandar kan bakabiti na biko namani, turang kena marama. Asa kabe ira na nona tise pele ko chisu. Kebuka indua, sabi muriau. Meka kuwa ni muria na lomana. Me dolata nga no kawela tai. Kamuria. Vida na tukutukule lewa kwa tia. Ndua. Sambera chuko ni mate kwa ya. Tukule chuko ni tukutukungo kwa chisu kibertona tsepel ni mbera ni mate. Ikilawi na katuko kwa ni oko ya nangaile dolata na kawela tai. Kwa ana be kono man kwa bara ita katiku kirge be chisu berto chisu ne sengani kaningito ngito sekan karora ya. Na dola kawela tai. Amo ya doro kwa ena na dola tata ke no kawela tai me azu kalibari na ndelana kwa le bakoke. Ya na kena waka sama waka merau weekend menda na rede kin. Ya na dola kawela tai le biko mani ela itara na ndambula na bi singa todo. Na kena dara takitiko na nonda waerera takikina sabsabani kala. Isindora kaya tsinga waga kinda dala se ya do wale ngai nan dona ngone legalek. O koya sabia muria o medaba meka kuani muria na lomana. Nadaba na lomani kalau na biko naman. Lomani kalau mendaka kuani bingo tukodi, mendaka kuani lamba, sare. Menda kakua ni waka singatambu nendele singatambu senga ni bosa kinongwa. Sare. Oya ay loma kele tikuni kala oya. Usang itaka ni matata ki weekend. O koya sabia muria o me kakua ni muria na lomana. Me dolata ngana no kawela tai. Kamu. Sama tatu ke weekend le ko na mane mama dalo ko be ba bori taka chingo chisu ni senga ni kara rawa. Boleta. Na te boro era itiko ke ira na nona lola wa se go na profita wela su era tu. Merna ba tao te kanda se ba tao te giko. Ena nona enda via sa sana men de le sukini wana kalo. Na non dei tukutuku ni kuana be kono mani ana mballe suki na non da bunolo mani go bitti. Ena ngai sanga me ser me wa matalai. Na kana mbiu ke na ba uma ni kaya tu mai bitti na be kono mani turang kana marama zoro kana ngone leo. Ena ngau sarango ongori na no muni ndingi. Bala telebi ko naman o Israel o video ko endo vira na kawa bo Israel. No na kala.
Ano katika ndala sikin ito na wasini bola. Anda urong ba somai na be tambangon sa utiani. E kaya bikenda o koya sa ang basuka ng bayi e na kati koya ng ata. Karon dero kune na was ni bola ya e na ndagunaw se na iya. E na ndagunaw. E na kena was e tini e na tikinewan. He that diggeth a pit shall fall into it, and whoso breaketh a hedge, a serpent shall bite him. Vinaka, wakalew. Na tuku-tuku ngona beko naman, tuku-tuku membala tibiti. O koya sa ikeli na ikeli. Ano lutukina? Mga kal. Kay koya sa basuka ng bahay, ay nakatikuan ng ata. Nambay na beko naman ni. Kuwera, mbay takitukina na tamata ni Kalaw sa ikaw nga naibuno ni Kalaw. Sa ikaw na abuasa ka dabuto ko tisu. Niyo kwa na nambay. O koya sa basuka nambay e nakati koya nangata. Nakaya dito kumaibiti ng unang-unang nabi ko naman non dingin-dingin na tamata. Meron basuka nambay. Koya arabi rin ba itikinda. Nambay waya nabi ko naman era trato ng gasi. Urin din na nakaibiti era atawan di bito tomanda nabi ko naman turangga marama era dilibi na bito era kawan din na mga Israel. Ko biti non nandina. Kalau lebih lama lagi, iya saya ni nona ni kuah, belet. Elew buta kena tamata, itu kau mebiti, nak kebiti, orang kerabi kalau itu kena sande, Basuka ng bahay. era sampai suka nambai, ya, katik ira cukup kira nangata. Nakati ni ngata ada tingura may biti na beko naman sangay tegabu na chito musombo kaulebe ngol keli na numi ombula siyang suli beko torilamo na ndona kaya na ndon numenayalo na ba mata bala tele beko naman setani nanona yabun lebundundo kwenda ba matana o koya samba suka ng bayi na kati kwa na na matata tukuna na turangga na maram na tukutukungo kivira kaya na kaibiti so taba tukuno ba o kenda entang pasukan ng bahay isa kachiken na tunggo ng ata baleta ni baba ninda sa may masukan ng bahay ni Kalaw may virang bahay tigin ako biti may vira na kanito kayo din na wera na Israeli bakayang era dilibya ng bitu kena lebutan na bikakeri ya tumay biti na biko naman ya ona renga kena evolatam era to watan o koya sa basuka ng bahay na kati koya nangata ya na tukutong ko na biko naman era ni tukuni kibuhain doon na tamata era ni tukuni kibuhain doon na matububali era ni basuka ng bahay doon na matububali katiro to nangata
Sabaga kina nabi ko naman kina toka-toka. Kina matanggali, kina usa. Kina yanu to loko ko bitti romani nabi ko romani. Tukutukongo. En balik ti kwata ito. Ito to ba nabi ko romani na kaya lo mo en duro tamata. Kena kaya lo kibe bitti to rarang nabi ko romani. Toto ba to? Ona tobole mona kau tikende kinandu talangan na bonua na rawalangani na bugi kenda wala walilai na matai ni kornida en kena wase tolu en tikine tini ko ona kena tikine tini kabitu ke kunna kena babalangi mingawili. I am glad of the coming of Stephanus and Fortunatus and matai ni kornida kena wase tolu tikine tini ko ona kena tikine tini kabitu. E tanto bota mi ko naman na baka may tukuniti kongo o ko samba suko ng bayan na kati ko ngata wata kina e tukutukongo. Know ye not that ye are the temple of God, and the Spirit of God dwelleth in you? If any man defile the temple of God, him shall God destroy, for the temple of God is holy, which temple ye are. Vinaka bakalem. Kena wabiti ka weekenda. Dosa sambe ka nikla ni dosa vale niklo. Kasa tiko wike mundo unelo niklo. Tikine tika bitu. Kepaka induna tamata sa barusa na bal niklo. Ano barusa ko na klo. Ni sasama saba na bal niklo. Asa ke mundo mo. Taro tu mana be ko mani ne tu ni tiko ya. O ko samba suka na bai ena lava ena kati ko na ngata. Sabaga ke be ko mani ke be ko batake au. Ke baga andor na bagan dukan talka na bali kalo. Se ke baga andor na baru sa na bali kalo na lava. Ena baru sai ken ndar na. Me una tole amo no ba matata ne tutuga. Dosa sena beka nikilani dosa bali kalau kasati ko bi ke mundo na daba na ya no nikalo. Ena ngona en something ita kile romanda men da bakan tukun taka na bali kalau sa ades okanda. Na ngonda. Na daba na ya. Hogarusai kanda ko. Enda baru si kenda nga ba kenda bala kenda daba. Esa na baka suka tali ke bi kenda na daba. Ya rotam. Ya ngora ne be ko naman ne kanin balang ka tukun tal to nga mai o ko sa basuka ng bay sa daba sa katiko na ngata. Enangona o sa na talindende kile kinano ni puno na kalaw kisa kinano na bosa na kalaw ne be ko naman. Oy ko aba bagtige ko o ko ti ko ani kinano mo bay. Ni setan me kachiku mai kinat. Sarat. Isi ano chisu. Saba ka suka nga mai na nalotamo. Vinaka menda vakota sarana. Baka vinaka na itukutuku Okerei ko chemesa na karoni da solnai kana wase erua. Karoni da solnai kana wase erua me buki kanda walanga na baka samuea. Ena kana sanai me wale leiti ngoni tukutuku ngogi bibiti. Na tiki na tieni kera tiki na chingandua. Ye are witnesses and God also, how holily and justly and unblameably. Kramo basot. Karoni Thessalonica na wase rua ena tiki na tini kena tiki na tini ka ndua. And with all deceivableness of unrighteousness in them that perish,
because they received not the love of the truth, that they might be saved. And for this cause God shall send them strong delusion, that they should believe a lie. Vinaka bagalebo. Amen. Eka gibi kender kena bagabiti. Kena kakenga sa sengin nonton sabi bagadalai veira era sa rusa. Ronga da bi kono mani balata. Nir sam besin lo mana na kandina. Meram bolagin. Enanga nanda sam besikin lo mana na kandina. Ena nagukuni nanda sam besin lo mana nandina na tamada tungo mai biti. Aralai baka sikata bajuku kina na Sunday. Sorry. Non sa sega chikuni lo mana na kandina ngona bi kono mani. Ronga da. Ena tikene tingkandua. Ena buku ni kango sa talatiko na yalo na bibo katalay mana beir kalau merapakan tinatakina na karas. Binaka ba? May matatuloy yung weekend daw na kaibitan ng ononggo. Nilew-lew na ka na tamata ito kung may bitir ang karabi kalauti ko na Sunday. Ongo, nabuna, era sabili ito kiti kung may kinan, na may nangon ni sulkin ni ko, biti ki Britania, may alam may na, matintuya, ti ko nangon ni ko, nabi ko naman, o era nalot katolika. Karapuni kiti ti ko manakakinang. Yan na tamata. Kaya biti nangon ni ko, era solingu. Ena kena pasangay me wanduri da kita lendo na matentu me balatan bek meron litera ko lendo na tutu de dere me lay minista bek lendo na matentu kasango na dapat ko na tomata na biyo ko na mani e di mo dapat ko na matentu o di ti ko mananda ko ni ka ke de ati ko na biyo ko na nakalaw siya wala da na biyo ko na elebo na tomata e tiku mai biti. Erang karabi kalau tu, ena nona singa tambu na popi na Sunday. Sorry. Endo na kumu lai sara. Erang karabi kalau tu ko, ena kabitu ni singa. Karamuri ti ko na ibunau. Sorry. Iya, mai bira la, endo na kumu lai sara. Era yalon dina tiku. Ena dina wa. Ang itaka ni sama tata ki weekend na lewe kono mane tukutungo tukuni tiku membale tibiti. Amen. Ni nabuku ni nonta sambesi ni lomana ndina oir na ngasi na ngona oya. Ni ngona no meki na katolika lewe kono mane ndora kale me kontume na buri. E mai zori tiki na parora na kaibiti merabuli tekira. Marana no mani sai ko ngo nandina. Amana no gono. E gono tumbo de mekina. E vai dan seranga ki ne son tomate me dana. Ngono bo. Yo ko mani. Ngono bongor. Nangauna. Enda sa druma ni kin na buli ni da sa bagananda kuya. Nananda lotu nangasi, oirandina ito kay kibiti. Ito sabangan tanu, para sabangan kuya nangasi, may nangon niya, atau may nangon ni ko. Kalau siya nganin daw, may makasabra natin. Ero nakaukongo, nabi ko naman iti ko nananda buru-burung ko. Nakauko ni setan, kira kauko ni kalau. Sa mga kinanambula ito na tamata. Turang ka naman. Ito ko yung Anglos ni Kalau. Ito ko na yung Anglos si Alva. Sa nahara bila. Ero ito nga na ito. Iyasa ito. E nangona, o sanding kita kakinanibig ko naman mo laman na Kalau, mumura na ibunaw ni Kalau. Sapa ko sukatan ni mai.
na rumu ni biliutaki o ya na nonda mona na tamata na nona lewa tiko na teboro na banua menda bito sa kitu kina bisi ya ruwa ya na beko le mani ruwa raniado kina tamata endo dua me bakanda sa raidarautiko esengani es ronga koko rongo na beko mani no sanding dingi ni sanding tagala bina kasaba kasuka tani mena rumu na nomu botilawa na nomu mona kebor asa duru mai na ni kalonelo tambo se ke no nengos meramai tu ka tauran arum ni botilawa sa te ko mena bos ti ko tambo ki biko na bono na la kina na baka sama ko ngandre biti ko me ndabangule tikina se bangule tikina ko biti ne biko no mani na ka kende kende ena baka tau kena no mundingi ndingi oro no ko rongo na biko no mani e to ko kena ndingi lai te boro to bi baka sobra rata ki to bi no kitaki ina kala wesa endo no tuana na la me baka ne bona ne ero porro tunga ora no beko man kina no mundingi ndingi nang sanding de kina mo lo bon don sabaka sukata nelta na berbala nelda sazo mo nelta me mo tule wa ke beko sabaya kina enang ko sanding itaga kina me ko sai bala da kakita ka tikwa ne bala da beko no man se mo sa ngara beko no sandi sabaka sukata na kina nelta ena tole mendar kaule sune be pelomane kina ngauna ne Samuel mendar ndar rede kina ne be pelomane ni tukutuku ngo e bulai ko sartunga ba matata ena ngauna sabilo te kina ko Samuel matan tu ba diokrasi ba wasanga mer kalo kibe Samuel atukuna vera tamata na kamedaka se bebegadori mateni Samuel na kana wase walu ena tikine ono vitu kere me wile kere wawalang mateni Samuel walu tikine ono ke vitu. But the thing displeased Samuel when they said, "Give us a king to judge us." And Samuel prayed unto the Lord. And the Lord said unto Samuel, "Hearken unto the voice of the people in all that they say unto thee, for they have not rejected thee, but they have rejected me, that I should not reign over them." Binaka bakalebu matatawa o te kana babalay. Wakin na wabi tinabi ko naman ikagi weekenda. Sa dabe Samuel kango ni rasakaya sule weekenda indua na tui mela weekenda asa masu be choba ko Samuel asa kaya be Samuel ko choba mo wara rongo be ira na tamata ena ka era kabiko ni rasa senga ni bediko era sa bedio meu ka kuwa ni nondo tui koya matata bo ni trana na bano sangole kila nandingin ni tamata mai Israel na be ko mani sigene rawni da ka batalin do na kai kana kalo balat senga do bi mo ka saurara ta kina kalo nir sanding ita ko iro na nanding ita ke siguro na Israel mendua na nondo tui mesa kun nondo tui ko koya oh na be ko naman
Kanda ko endala ka chunga kalo malang tuindu ndo ngaki na kalo. Yo era sa singa ni kata ni ko no. Rabina kata na dingi tege ni kalo na ko no man me ndo no tu me tamata. Right? Ada bagay ka bukin na kalo. Sabalay mo na kalo na kang me. Ndina ni lako ya na lebu na ngauna na zuru tu mai kina tebo me ko tu le wakin balata na tu ya na ko no mani na no tu na dala na kai mata ni tutani kira na tikina tinika diwa 8, 19, 20. Okay. Nevertheless, the people refused to obey the voice of Samuel, and they said, "Nay, but we will have a king over us, that we also may be like all the nations, and that our king may judge us and go out before us and fight our battles." Vinaka bagalev. Arsa mbese ngana tamata ni bor no kina bosa ni Samuel arsa kaya. Ese nga emendua na nema mitui kini rosangulu. Meke mami bogata gir na kay matu ni tutani. Me lawai ke mami na nema mitui. Me kakuni na weke mamo dai. Na kalau. Kalite ke mami. Kalakia na nema. Oh, nabi ko na mani. Angay murira tumay na tamata na kalo. May bakan na ding. Dena nyari da. Oh, na kalo niyo ko na alifa ke na meka. Kasi ndora kay boni ba. Areda ko ya nindo na tamata ti umay liu na karungan ni tuy. Ndora tamata na bakasar na mana. Na tamata wa na may bakayara takira na tamata. Kina matunto ni kalo. Sangay toso na lakala ko me baka no ding na woni ka kau lagi tu mana baka sama ngona be ko naman me mata tigi be ko na be ko naman o biti na ngongo na no muni dingi na no dan dingi o koya e azo tu kina ki be kenda merabilu tigi kenda ti ko na bulangi kamenda balo mata ti Esa ni nak ni kalau orang lebih kono mani minta bantu ngor, sen? Orang lebih kono mani, nanonda dingi, nanti orang lebih kono mani, embali tu kebira relebu, ya wira rangkara kalau na, Sunday. Orang lebih kono mani kau bawa pun tu nanonda lengkar kau biti namani kau. Itu kumendo kono orang Musliman, Hindu. Okoya o toro tiko na wuli tek mai bitu na ko na mane pole ba mata tu ne ko tam okoya na lewan do tanga ni sa ko Babylon na tinandra na lewan do vi muto ko di kenga na burungo se wir na loto resani dina ora ngara bikalo na sande kenan do ne wase lebu talanga na rangara bikalo terti mane kapitun singa arsa chunya ndina o sani taka nebe ko naman ini sana matate ki weekend na ito tungo. Na wuni nanda lenga mai witi me bakanga na nanda dingi ko ya tu ko kina ki weekend da. Me da ballo mata ki tungo na nanda bono ne tamanda bono ne tukanda. Embale bede. Embale biko. Embale ki bik. Kanda ki witi. Enda o mimbe wira ngarabi kala utiko ena sande kabaga na ko no mani ena kay endona kabaga na bi wutu ni taga minda lesu kele wona wetini ne kala go ena ngay wa zore ndona bisa batra kala la saka bando ni pagala wana irna non tamata mer bombom bulo tagi ko non robo ndina Wong bibi, na ko biti ni ko man, na kaya na Israel ba yan mo.
toka taga ke bala non lo mai ramai bana taga na ra bukida na bosa ko na biti meranga imbuta na Fiji na kane mal first Israel Jewish island ya na be ko na mo iko en ko ne mbale balle ka ka to ko mo biti Fiji ya sa se ko tunikla na kai biti ne mbale mbali ya danda si ode oira na apula rakleira tiko era lo tiko me gibi era kila tiko ode oira kabiti ramai ba toka ta tiko ne avango era kala ba biti na matai ni non reanu na Israeli kene chi ko biti yene be kono mai ke baka enda nang gravi kalau tinga en Sunday en na toso tiku nga na non do balo mataki turang karana bada endo tiku nga na itongori erang gravi kalau Sunday erna tiku mendo kuna na kalut katolika cuma na Freemasonry na musulmani era toba take tiku mengo na be kono man erna Hindu erna China kaya biar mata kali kau tak mata kali cuma ibu tidak berkonon man, era tu mata kali bantu cuma ibu tidak negara berkonon sandi, taman mata ibu baca merah tidak berkonon. Asal mana tak kamu kini nak? Esok ni orang ni tak kamu kini nak berkonon man, itu nak kana kalau, belaka. Nandingin itu mata mur, satu mur. Sandi kita nak tu, lebih lupa kita cuma ibu ni, usahkan. Me poka na non ranting taka wira na Israel indona na ranting take parapa indona ndo mutako me ba mati ko chisu ngor rebe ko man nakapat sa nga ya tiko ibiti na manay ko ranting taka tiko na kaibiti me bilu take tiko may ibiti na lo Catholic sa Freemasonry o ko na kaukawa erua etiko na manda borobora ni sandi kita ko biti me leo na kai biti mer sandi kita ka misabilita ko setan sinone ta ka makin nakro masu asang beter beter be ko na manaka ka ngor na chinike e kai bi ka na nakro o ko ya sa bangara tani nan dalingan na me ka kuoni rongoda na ibuna wetini sa na ibuna ni kalo sa ka baga sa sila na mas mau na via lolo ndoro da tiko na bali lengora tu minda lolo warai na be man me lesu na tamata kini ibuna wetini en ngai mana na lolo sare ondo satale menda lesu kini ibuna wetini ananandra kara maru ya burna toki kibiti le buno ni kalo en ngai rawa ni na mana nga me romo da non do masu na kalo makai songo wata mata ndo yo ngai ba tula ban kalo iki akar ma da ko singa iki be kende ba songo ne be ko man sa ko o ko sa bangara tan ndalingana me ka kuno romo da ne buno sa ka ba ka sisir no mas o koe sa ambasuka na baira daba era kachi koe na ngata karano o koe sa barusa na bali kala na daba era barusa koe na kala na kaya da tuku na mbola ndora tamata ya ndua ngora na bikon tamata aliado mi matu vale aliado me lei ya busa na no mundingini elenga tiki no go bitina o mo siti ko no be ko man alena kelangan to tolo o mi be kam do no ngasa do tingo me dolo do elo nak do le su tali na wonu ara bambau talangase kam do man sa toka me woni boka na wali wonu wa ade retigo kere ko bola ito kana kabitu makao na dana ko na itu bodo ka bicho we ana be ko man wira ya rangaraba na kalo ne kabitu ni singa tamore ne ono ta so ni takle bi ko man ni sarone wampasi ka tak me weekend ka mata tak weekend ni tuku mendale su na kabiti bo tolo kina no ne kuno na kalo meroni na vi so taka no la mana na kalo
And the people all mata kia te tunga mai. Tony was a tinka wati ne tinka lima, a kabi kanda, kepa kando, salomania, undo dava, do talero rawa kina nongu ibuna. Ela bina kabi tinka mani. Lesu ka talero rawa kina ibuna. Biuta na nondra lotu na bulangi. Ngara bikalon sande. Me no ni tinga na loma levo mai buana tamanda walo malangi. And I took it to Sarong Rocky weekend. Now, Amen.